على ما تحل في الديافراغم على بروفوندور دو شون تنقص. على ما تسكر في الديافراغم على ما بروفوندور دو شون تكبر. Le troisième facteur, c'est la distance de mésopont. ما معناه؟ مصورتي أنا عملت الميزوبوان à 5 متر بغض الطرف على شنو بيني وبين ال 5 متر. لازم نكون فما دي سوجي. مثلا moi je suis là, il y a monsieur, deuxième rangée, troisième rangée, les 5 mètres sont à la quatrième rangée. أنا عملت الميزوبوان على la personne qui est في الcinquième rangée. La distance de mise au point, elle est située à 5 mètres. ايش باش يجي قبلها نت باش يجي بعدها نت. فما هنا ندخلوا في السيونس. هنا سي سيونس اوبتيك. ما فيهاش يا مرحمين. كي يقول لك راهو avec un objectif tel, mise au point tel, عندك 12 متر 15 12 متر 15 de netteté عندك 12 متر 15. كيفاش بيعوا شراء الحكايه هذه؟ باش نشوفوا كيفاش التاثير نتاع هذوما اذا كان معناتها يفهمكم الحكايه هذه. وي بيان سور. فوالا. ناخذوا une situation. هذه لاباري فوتو ديالي. هذا السوجي. Il est situé à 35 mètres. Une distance moyenne. L'objectif نتاعي le grand F 50 mm. Le petit f 5.6. عندي objectif 50 mm محلول à 5.6 et un sujet situé à 5 mètres. Entre parenthèses, les normes هما les normes تاع l'argentique. تعرفوا انتوما وقت اللي هما c'est le même principe. sauf que في بقعة فيلم فما كابتر. donc النورم هما نورم تاع argentique. اللي هما فالابل عندي هذه 5 متر. باش نتحصل انا على une profondeur de champ à partir de je crois 3 mètres et quelques. donc شوف نعطيكم المسافه بالضبط. عندي quelque chose comme 16 mètres de profondeur de champ. J'aimerais bien être dans la précision. إذا كان باش ناخذ أنا un objectif 100 mm dans les mêmes conditions 5.6 et 5 mètres. الزون دو نتيتي اللي كانت تبدا من هنا توصل هنا باش تولي تبدا من هنا توصل هنا. البعض سو ريغريسي. ما بدلت حتى شيء. بدلت l'objectif. Et j'ai gardé le même diaphragme. Full side. Allez, mais la profondeur de champ نقصت. Puisque c'est le même diaphragme, la même ouverture du diaphragme et la même distance de mise au point. La réponse est tout simplement
Parce que le 5,6 d'un 100 mm en tant qu'ouverture réelle du diaphragme, c'est l'équivalent d'un 4 de 5,6. Maintenant, l'ouverture réelle d'un 5,6 de 100 mm est le double d'un 5,6 d'un 50 mm. Et puisque le diaphragme détermine la profondeur de champ, on a une petite ouverture, on a plus de profondeur de champ, une grande ouverture, on a moins de profondeur de champ. Alors, avec un 100 mm 5,6, il y a une profondeur de champ qui fait un 4 dans 5,6. Donc, d'ailleurs, qui fait la distance focale détermine la profondeur de champ. شفنا تو باش نرجع ل 50 نفيرو 5 6 باش نحط الديافراغم 4. La profondeur de champ va diminuer باش نتحصل على البروفوندور دو شون هي اللي عملتها بال 100 ملم في 5 6 وكي نحط 8 elle va augmenter. إذن le diaphragme détermine la profondeur de champ, la distance focale détermine la profondeur de champ. نزلت لنا le troisième facteur اللي هو la distance de mise au point. ناخذ نفس l'exemple اللي هذا mais السوسرة هذه elle n'est pas située à 5 mètres, elle est située à 3 mètres. Ce qui fait أنه البروفوندور دو شامب تاعي في الكونديسيون هذه objectif 50 mm et diaphragme 5,6 va diminuer. علاش؟ لأني نقصت في المسافة في الديستانس دو ميز او بوان. ما معناه؟ على ما تعمل الميز او بوان تاعك على بعيد على ما عندك بلوس دو بروفوندور دو شامب. على ما تعمل الميز او بوان تاعك على قريب عندك une petite profondeur de champ. Et cette profondeur de champ, en général, lorsque on est dans les conditions moyennes, un diaphragme moyen, une distance de mise au point moyenne, كلنا في المتوسط. تتقسم على ثلاثة. Un tiers avant le sujet et 2 tiers après le sujet. على هذاك مثال أنا نحب نصور مسيو والدوزيام رونجي نحبها تجي فلو. سوف كو ما عنديش انا امكانيه pour éliminer بالبروفوندور دو شامب بالفلو لا دوزيام رونجي. شو يلزمني نعمل؟ يلزمني نعمل حساباتي باش لا نتوتي تقف هنا. الحل شنو؟ نعمل ميزو بوان هنا. ما نعملش ميزو بوان على مسيو. قرب. خاطر كي نعمل عليه ميزو بوان هو اوتوماتيكمون باش يجي نت. وباش تجي دوزيام رونجي مثلا et peut-être même la troisième rangée تجي نت. نولي جو تروف une solution. نعمل ميزو بوان تاعي قبله باش نوقفها في الليميت نتاعو. هذا وقتاش نجي نعمل؟ وقت اللي نكون انا نعرف كل ديافراغم وكل ديستونس دو ميزو بوان وكل اوبتيك يعني كل اوبجيكتيف شنو هما لي كاباسيتي نتاعو وشنو هما ليميت في لي كونديسيون دوكا باش عندي من سنتي ولا من مترو بروفوندور دو شامب. بوتيتر بعد نحاول نعمل لكم ان تابلو فيه les profondeurs de champ de quelques optiques. Je vais dire توا على 5 6. نشوفوا par exemple à 5 mètres un objectif 5 6 يعطيك une profondeur de champ من